los na. Tuaj ob peb hnub no ces hnub no nyab tias kom peb mus xyuas dej Nab Hooj seb dej Nab Hooj puas tau nyab es nyab nkawd cov vaj na. Peb mus xauj dej. Cov nyuam yaus nej txhob pais ces cov. Sawv daws hnub no nyas no ces kuj yog nyas ua vaj zaub ces leej twg los kuj xov vaj tag, faus vaj, cov faus tag los tag, cov faus tsis tau tag los tsis tau tag. Ces sawv daws mob mob siab li, sawv daws tuaj mus xauj vaj na, seb dej puas tau nyab. Tuaj coob kawg nkaus lawm. Muab lawm. Ua, xyoo no ces muaj muaj nag kawg. Ob hnub no es ntuj twb tsis tshua lawv nag twb xav tias tsis nyab vaj no twb ua vaj no cas, ua vaj no dej tseem rov qab lauj dua thiab no tiag tiag. Ua lawv tuaj mus coob kawg sav. Lawv twb sawv phiaj viav xwb os. Ua, lawv nyab vaj tag li os. Ua, lawv dej loj tiag tiag li os, twb yog lub 10 hli vas thiab ob hnub no lawm, tab sis dej loj tiag tiag. Ab Txeeg nkawd txhob mus nyob ze ze tsam av pob na Ab Txeeg na. Ua lawv nyab vaj tag li tiag os. Tsis tau mus nram nej li os. Saib na, dej nyab vaj tag lawm lawv hnub no na. Phwj ua vas ne, tsis phwj mas. Pais kawg os. Kuv cov dos thiab kuv cov lub qhwv peb ntais nkaus koj niam. Tej me muab lawv tej vaj nyab tag ces no twg yog tsis tau faus vaj ces kuj tseem laib ua thiab yog. Muab vaj faus tag ces tsis laib ua li. Dej loj tiag tiag. Ub, dej mas twb tshuav nyab lawv cov qos tid xwb. Dej loj mus no, cov phooj ywg sawv daws na. Haj xav tias tsis muaj lawv nej cuv vaj no mas txhob tuaj mus ua vaj li os, yog dej nyab no ces nyuaj siab li hos los tsis laib li. Ub, xyoo no muaj muaj nag kawg nkaus mas cov phooj ywg sawv daws na. Leej twg yuav mus liaj mus teb los ceev faj na. No yom, yog los los nag heev no los ho tau so ib ob hnub thiab ho txhob maj maj mus na. Maj maj mus ces yog dej loj li no ces yuav los tsis laib na. Dej loj tiag tiag. Yog hais tias tsis tu es tseem los tag phim no los ob hnub peb hnub saum no ntxiv mas kuv xav tias ntshe tej peb sawv sawv ntawm no lawv tej nkauj muam no ntshe dej yuav nyab tag li na. Qhov no ces kuj nyab kiag rau ntawm qab zog na. Dej mas loj tiag tiag, nphau nphwv, tshoob khaub tshoob ub tshoob no mus tag pluag pug nrad li. Twb txiav txiav nreeg taum tuaj mus rau taum yom. Saib dej tau lom zem kawg nkaus. Nplej twb siav siav lawm, nplej twb siav siav daj daj los dej tseem huam thiab. Xyoo no ces muaj nag kawg nkaus lawm. Xyoo no muaj muaj nag cov tsis laib hlawv teb los yeej muaj. Xyoo no cov tsis laib hlawv nplej los ntshe yuav muaj li thiab na. Los los nag li no ces tsis zoo muab nplej. Pab txaj mus tsev. No yog txoj kev uas lawv tawg tawg pem pub nram lawv cov pub vaj pub nram no nyab tag li no. Nej nyab vaj tag, ua ib siab pem tsev. Los dej nqig tso mam qab tuaj saib seb dej ho nyab li cas yom. Tsis peev vaj nram no ces peb kuj tsis ua nram no thiab. Peb ua dua yav pug pem ib qho nyuag deb tsawv thiab tsis tau mus saib. Ua no los ib hmos thiab mas ntshe loj heev, los ib hmos thiab mas xyov ntshe tej phab ntsa vaj no xyov puas pom li. Luaj nab miam ntag. Qhov no pem no lawv zoo no sis ceev tiag li. Ceev tshaj plaws li, loj tshaj plaws. Loj loj kawg nkaus. Tshuav los nag loj kawg. Ua nkauj npua tej no, lawv cog tsawb rau tej qab nkauj npua no mas zoo kawg nkaus. Tej no ces yeej ntshai tsam av lam pob tej npua los pais thiab. Nyob ze ze tej no. Ua yawm txiv tuaj sav. Yawm lawv tuaj thiab lawv nyob tsis tau. Kuv tus tub ntxawg tuaj thiab sav. Ib hmo koj tsis tuaj dab tsi na? Nkawd sawv daws tuaj saib dej ib yam nkaus peb thiab. Hnub no dej loj loj ces sawv daws kuj tuaj xuab dej, sawv daws kuj khuv xim sawv daws tej niag zog pem ua vaj nram no, tej muaj tej vaj no faus tag xov tag, ua yub zaub tag los dej tseem muaj nyab tag li ces kuj khuv xim tas zog li. Twb cia cia siab hais tias ua vaj ntawd ces yus laib zaub noj rau qhov tias los rau xyoo no ces zaub kuj kim kim, ib pob no 10 phav tej ntawd thiab ces tsis muaj nyiaj yuav zaub noj na yom, ces twb cia cia siab tias ua vaj lawm ces yuav tau zaub noj no na, tab sis pib ua xwb dej twb pib muab nyab lawm thiab ces ntshe yuav tsis tau noj thiab na, yuav laib yuav zaub noj ib ntus thiab lauj. Tej khaub uas khaub txhoob ntau tiag tiag, ub, zoo nkaus loj zus loj zus li os. Sawv li no ces nkaus cov laj kab ntawd yuav ploj zuj zus li lawm. Pas tas peb tuaj nkaus twb tsis tau, nkaus pas tas peb tuaj tsis tau nyab npaum no, nkaus zaug no nkaus tawm tawm cov ntsis ha. Ces nkaus puv sai na. Pais me mom peb mus tsev. Peb loj loj li tuaj luag sawv tej no ntev. Tab sis lawv cov nyob nram Nab Hooj Nab Poom sib tshuam na lav tsis tau thiab os. Nab Mas ne, tau nyab cov pug nrad. Nab Mas thiab Nab Hooj sib tauv na. Xyov li tiag. Pais Txeej, pais peb mus tsev os. Pais, pais peb twb yuav pais thiab. A Txeej los mus tsev. A Rog, A Nplhaib, Koob Pheej pais tsev ua ntej pem. Pais ua ntej pem. Peb mus tsev, lub loj loj kawg ntshai sawv peb ntug dej no thiab. Saib li no cov phooj ywg sawv daws na. Los nag loj loj kawg, ces hmo no seb puas tu, yog tsis tu thiab mas ntshe tag kis mas xyov tseem zoo li cas thiab lauj. Yog hmo no los ib hmo tsis tu, tag kis rov qab los ib hnub yog tsis tu thiab no ces mam rov qab coj nej cov phooj ywg sawv daws tuaj nrog kuv saib dej ua ke na yom, tias hais peb lub zos no dej loj mus cas, yog tias hmo no tu lawm no mas nyaj luaj li no lawm xwb, ho yog tsis tu no mas yuav loj heev. Peb ho mam rov sib ntsib dua rau lub sij hawm tshiab, hnub tshiab yom. Nej cov phooj ywg cov niam cov txiv tsaug ntau ntau na.